Breaking news, live updates from Studio Habari. We are following a developing story involving a prominent religious leader. Stay tuned for more details. Maoni ya Wakenya baada ya kuona video na picha chafu za Bishop Ben. Wengi wameshtuka na wanalilaani kabisa tabia hiyo. Gai wito. Sisi ya Bishop fulani sikonyweka. Oyo ratisai. Oyo ni sanga. Sanga ere adoro. Ere adoro ekorago egetu ikobeine. Sanga adoro. Is text message. Is text message na messages. Ai! Ni dikonya sanga nini ukode ni dikwenda. Ni dikwenda kunywa sanga yokwendea. Hey, sina sikodea. Sina sialega mitheko. Ino ni sanga ha. Leke abete derithio ni bao bachi. Na shiro wao koradi. Hey, joerere from there. Way. Hey, no urenda kureo. No urenda kureo. Hey, ni sanga. The news that has come up. Bishop Ben. Ungĩkorwo wĩ bishop wa kanitha na ndiũĩ ndĩragwĩta bishop wa kĩrĩ. Ũcoke wone nũi ciaku. Nginya wĩ njaga wonagwo Mujurus. Ũrutagwo na gũkũ thutha ũnyitĩte mũtumia na ti waku. Nĩ maraya. Kana airĩtu arĩa makĩrĩ na kũu makwĩyendia. Na wĩna mũtumia waku. Na nĩwe wĩhokeirwo mbũri ciana cia Ngai. Thĩ yothe tondũ you have church everywhere, even in abroad. Bishop Ben, this is not okay. Alafu kuna huyu mwingine amemwambia ati I miss your odhuri. Ati Benson. Hakumwita Benson. Alimuita babe. I even miss your fat. Ati mnyamba wake, ati Benson alikuwa ananyamba hivi. Dwe ananyamba cocktail ya fashion fruit. Benson ati azuragio agazuria passion fruit. Ati agazuria cranberry juice. Ati hiyo demo amemwambia ati I miss your fat. Ati I miss your fat. Yani ana miss kunyamba ya Benson. Yani Benson angekuja huko anyambe nywe brio atarea mizago dhuri. Ai madem mtaniua. Madem mtaniua. Huyo alimwadikia kabisa. Naye Benson akaweka kale ka emoji ka amesuka. Hata Benson alisuka bwana. Alisuka aliposikia eti mtu ana miss udhuri, ana miss unyambo wake. That's a turn off, man. That's a turn off to me, man. Kila ndĩraranire thĩinĩ wa text messages cia Bishop Free. Ni ati Bishop witu endete nyama kwa nyama. Aiguaga tũĩ tũhiũ, endete tũĩ tũhiũ tũraingĩra o tũĩ tũhiũ. Endete nyama kwa nyama. Ti Suzi. Gai. Nginya kĩraga Suzi. Tarũgamia. Oya kagũrũ igũrũ. Ate kanyauga kagakunĩka iru mũno. Yani nyama kwa nyama. Sio mchezo. Ni watu wenye wana leo. Ungĩkorwo hiko ciothe ni ũrarĩo ukapindukia. Ũrikaga nyama kwa nyama tondũ ndũngĩgĩũka. Wamenya mũndũ mũrĩu ndokaga. Ndaitaga. Mũndũ mũrĩu ndaitaga. Rĩu mũndũ mũrĩu rĩ aikaganaga egekana agatinda hau agĩthambĩra. Ũreciria ni swimming pool. Agathambĩra na tũtũire tũgakena tondũ nĩ nyama kwa nyama. JCM followers, andũ arĩa mafuataga Bishop Ben, andũ arĩa mashirikaga kwa Bishop Ben. Na ndĩrarĩria in particular, I'm talking to in particular the few people that has not sanctioned their common sense. The few people matigetwo matagarũrĩtwo meciria nĩ ngoma iria ikoragwo kuo. The few parents
matigĩtwo makĩmenya ũrĩa mareka. Nĩndĩrekĩrire video ira ya gwĩka atĩ gũkemea nudes icio irekĩrĩtwo internet, nudes icio cironirwo nginya nĩ ciana citũ cia Bishop Enoi, nginya mĩrigo yake yana gũkũ thĩ yonekete, agahũraga mbica, mũgacoka mũgoka hau mũkanjia kuga ona nditharĩtie, because I want you to be seen after so many years how stupid some of you are. Ũrĩa mũkuĩirwo meciria nĩ mũndũ. Ũrĩa mũthuri ũcio wĩtagwo Bishop, itoĩ etagwo Bishop yakwa Ngoma kana yakwa Ngai, because only God knows. Tondũ ndigwĩciria Ngai no etĩkĩre maũndũ ta macio. Ucio Bishop ũmũkuĩire hakiri, aracokire ararĩ handũ moke mauge atĩ nyamũ icio nĩ rĩrĩa atahonokete na rĩrĩa kĩte. Let me tell you one thing. Andũ arĩa mũtigarĩtie hau mwĩna common sense, aciari, anake na airĩtu, athuri na atumia. Those followers that has still some common sense in them, this is yours. Bishop Ben atuĩkire pastor, akĩordainwo as pastor, nĩ acirikaga ta pastor kũrĩa arĩ Gatũndũ AIPCA. 2019 nĩguo amũrirwo gũtuĩka Pastor Ben. 2022, I think September or November 31st, around that date, nĩguo aordeinirwo gũtuĩka Bishop Ben. Nudes icio kana ũrathoni ũcio ũrokĩte up to 22. Ndirenda kũmũria atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ maũndũ ma before 2019. Nĩnyuĩ mwerirwo mwĩ maitho na mũtionaga, mwĩ matũ na mũtiigua, mwĩna common sense na nĩ dead, mũkuĩirwo common sense nĩ mũndũ akĩmũrehera ũhoi wa ngoma kanitha akĩmũgarũra, mũkĩaga kuona mbere kana nyuma. This tũirĩtu tũtũ tũnungi noi tũkoragwo hau mbere-rĩ, they know it all. Nĩo makaanĩkwo rũciũ. The present will be there tomorrow. Acio mũrona maranĩkĩtwo nũi ciao ira, no gũkorwo acio me hau mbere, okorwo wĩna mwarĩguo, wĩna mũrũguo hau mbere, nĩo makaanĩkwo maũndũ mao. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Pastor Ben nĩ kũhonoka ahonokire, that was his past. Those nudes, all those information was taken from his phone. Aregete gũtharia nĩkĩ? Ithuĩ tũhonokete-rĩ, ona no twende kũmenya ũrĩa twekaga mbere. Aregete as Bishop, ta mũrĩithi wa ng'ondu cia Ngai, na mũgoka haha mũrĩhĩtwo, mũkarĩhwo mbeca, mũke mũgarũre andũ meciria. Ngwenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, atĩ Nyambere araugire atĩrĩrĩ, nĩ kanitha yakwa mwagĩire kĩene, mũkamĩtua ngurunga ya tunyani, ya rogi, ya ũmaraya, ya maũndũ mothe, ngũmũnina, ngũmũnina hamwe na ciana cianyu. Mũkariganĩrwo atĩ Bishop Ben arĩhaga andũ moke mahĩngĩce andũ meciria. Ona inyuĩ nĩ mũronire Zipora, ũcio nĩ wa pasti, na hĩndĩ ĩyo nderĩte Sister Joy, Bishop Joy, atĩ nĩ ena mpango wa kando. No aratharia as we talk, no aragana as you talk. Na mũgoka gũkũ gũtwĩraga atĩ ĩyo nĩ past. Rekei ndĩmwĩre, na ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirarĩria rĩa rĩhe, niĩ ndirarĩria rĩa kuo meciria, niĩ ndirarĩria dada heads.
Andu mena ungui mutwe, andu mena mai mutwe makaga hakiri. Ika replacewo na ngoma iria ciothe cingi replacewo. Ndirariria na andu aria matigitie utu. I'm talking about the people who have sense in their brains. Mumenye ni guteo murateo. Mucarie kanitha ungi. Kuu tokuo mungithoma. Nindiraiguira tha airetu acio othe. Na ndiraiguira tha tondu I'm a mother of 3 good girls. Nie ndi muciari, ndina sister, ndina brothers, ndina everybody, ndina muthuri, na no ngimake ndige hau. Ndiciria uria Reverend Joy kana Bishop Joy araigua akiona ni udi ya muthuriwe nginya mujurus Ngai ngeciria uria ndi sister yao iraigua. Nye ndire sister yake but ndiraiga andu aria maciaranirwo nao aria metanitio nao uria maraigua makiona those nudes. Hawa wote wamewekwa na ile kiwango nzuri nzuri. Wewe dama wa Mobaspe wa Mobaspe hakuwa anapendwa guys. Na waambie ukweli, dama wa Mobaspe ni yule wako yeye. Niliona kiuga neo kaga 6 hata kama niliambia nisikuwe nikiongea Kikuyu sana kwa sababu kuna watu wengi mimi na kwa marafiki zangu hata sio wa Kikuyu. So huwa wananigombanisha every time tukienda dinner, wananigombanisha, wananiambia "Su mbona unaongea Kikuyu? Unaendaga mahali alafu unaongea Kikuyu." Namwambia Kikuyu ndio ina catch saa hiyo ndio ina catch. Sasa fikiria zangu zinaendaga bio kabisa. So mimi nilikuwa nafikiria dama wa Mobaspe alikuwa anatumiwa kwa sababu ya pesa. Guys, mimi leo naongea ukweli. Yani dama wa Mobaspe alikuwa anatumiwa kwa pesa kwa sababu alikuwa na pesa. Lakini dama wa Mobaspe mi watu hizi sura nimeona hapa, nimeona sura ya Jerry Wauji. Nake Jerry Wauji neke agathi kwendaria bithofu ucoro nginya akamwita handsome boy. Jerry Wauji noe musongi hau guys, natikuga na oru noe black noe utara she's not a okay gomete tigusongi hata ndogotire mundu musongi. She's not attractive. No, utare attractive Jerry Wauji. Aya gene furi focus. Aya gene furi aya gene athaka guys. Na mumenye Bishop ni muthaka ko Bishop acaragia kamundu karia gathaka. Na Jerry Wauji tare kirathi kiu kia uthaka. Ona dama wa Mobaspe uthaka wake ukaga ni besa, uthaka wake ukaga ni wega wa ngoro yaku, wega wa ngoro yake. Ona Kezia ndari handu hakuonera iretu ya my dear ai hakuna. Sasa niko na Jerry Wauji akimwira handsome boy, how are you doing? Jerry Wauji ukaheana gasoro kuheana gasoro. Yani Jerry Wauji no gasoro na nikana nsagwo muno ginya mathiete na kumasakana na kuheana irio nieragwo ate ne go supply osoro. Jerry Wauji supply osoro guys. Supply ginya orphanage yakwa Jerry Wauji. No Jerry Wauji supply agosoro na agasoro Jerry Wauji aga Bishop you had some boy. Jerry Wauji ni Kiswahili Kikuyu nayo. Sasa huyu dem anaitwa Jerry Wauji Jerry Wauji ana supply uji huko kwa kanisa na kwa maonekeo nyenye. Sasa Jerry Wauji alikuwa anamuita Bishop, anamwambia handsome boy, how are you doing handsome boy? Yeah, sasa ndio apendwe. Sasa Jerry Wauji alikuwa anauza uji maeneo tofauti. Jerry Wauji hata kuna watu wa orphans walikuwa hapo, akasema mimi I'm here, I'll supply the whole of this week uji. I'll supply uji the whole week. Kwa sababu alikuwa mbele ya handsome boy. Sasa
Sasa handsome boy ikikuja. Sasa handsome boy sijui kama alikuwa anapatiwa uji different. Handsome boy. Sasa simuiti Kiengei tena namuita handsome boy. So huyu handsome boy alikuwa anapatiwa uji different. Sasa sijui ni uji gani na jeri wa uji. Sasa huyo jeri wa uji alikuwa na surprise mpaka huko kwa bishop, mpaka huko kwa bishop na kwa farm na kwa jeri wa uji. Ndio ikaine na akiaka waka handsome boy. Arona Kiengei arona gao boy handsome yani. Bae nane maige marefa baba neka na marugu sera we jeri wa uji araheanire osoro nginyareta bishop handsome boy we ucio ni handsome boy wito tigana nake ni ndimuheaga osoro we ndoheagwo joy haya jeri wa uji nitukimeha jeri wa uji hena Julia Gicoki dedeto muno guys. Julia Gicoki hakuwa amependwa sana lakini alikuwa anajipiga tu picha akiwa na pink dress, amekaa hivi criss cross miguu hivi, alafu anamwambia hi darling, hi sweetie, hi baby. Yeah, sweetie hawako anasema wanatumia jina babe sana. Hi babe. Na yeye anamrudi na yeye askofu anamwambia hi darling, how you doing? How was your day? Na yeye anamrudisha I'm fine. Na yeye askofu anamuuliza how was your day? Na yeye anamwambia I'm good. Lakini huyo hakupendwa sana huyo Julia Gicoki. Hata sijaandika maneno yake nyingi hapa, hakuwa anapendwa sana. Yeye alikuwa anajituma tu anatuma tu picha. Lakini kuna alienda sema ana get a new house na ana renovate hiyo house. Sasa atamwambia akimaliza ku renovate hiyo house. Na yeye bishop akasema maliza haraka. Wendo dole mehaka mwendo wako wendo ataginya Julia Gicoki ajeri ai hau akapiga tu picha niko fiti. Kwanza alikuwa anasema bishop wangu niko fiti. Bishop alio uko sawa niko fiti, akatomera ukafisa hau nejeri wa ne Julia Gicoki. Julia Gicoki enyitete akenyito ga 6. Julia Gicoki ari muthaka actually ndirona nguoneta Julia Gicoki ari muthaka tondu ena gakuga pink we ena Valentines Julia Gicoki ikaraga Valentines. Haya tuthi kwi mundu ungi wendetwo biu mundu uria wendetwo biu thiini wa atumia ayothe aria the damu gwetera uyu Julia Gicoki, Maureen Mo, Suzy Mwea, Mary Midway na Jeri wa uji. Na ndimwiraga muno numukuririkana mnakumbuka nikimwambia nani, mnakumbuka nikimwambia historia ya yule wa mudhongo athikirwa tarenye. Nilimwambia vizuri sana wa mudhongo alizikwa bila makende zake. Nikamwambia wa mudhongo bwana yake alikuwa na cheat, akakuja akakatwa makende ikawekwa kando, akakatwa mjurusi ikawekwa kando, karibu akatwa mpaka asshole, alikatokatwa hivi alafu hata mwenye alikuwa namkatakata alikuwa amemkatakata kwa sababu alimkutana nini na bibi yake akinyanduana, akaambiwa na wewe hutawahi nyanduana tena, akakatwa kamjurusi kakawekwa pale kakatupwa, akachukuliwa makende ikakatwa akawekwa pale. Alizikwa bila makende kwa sababu hawangerudi kule mumo nyumbani, hawangerudi kule wachukue makende ama wachukue mjurusi, kwa sababu sasa wangeichukuaje makende na ishakatwa. So nikasema hiyo sasa huyu wa mudhongo alikuwa anapendana na yule dem. Sasa mwenye sasa zipi mwenye mtoto wake ametokelezea kuonekana na Benson. So anyways guys, alafu mjua hao mademu wote guys on the other side wote wanajua he's a married man, mpaka wanamwambia hapo. From Studio Habari, thank you for watching. Ni hayo tu kwa sasa, kwa heri.